Oke, begini cara melatih burung kutilang biar jinak ya. Nah ini coba saya panggil. Oh, belum saya panggil aja sudah ngejar ya. Nih, pakannya di sini. Oke, ini langsung ikut ya. Ikut terus. Tuh. Nah, kita panggil. Oke. Nah, lalu kita kasih makan saja. Oke. Nah, jadi nanti kalau tanpa dikasih makan pun dia akan ikut ya. Nah, tuh. Dia ngejar terus.